ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Morning อาเซียนในช่วงสุดท้ายนี้นะครับซึ่งเราจะได้ไปพูดคุยกับ Area Director Malaysia and Brunei International Group ของ Singapore Tourism Board หรือว่าการท่องเที่ยวของสิงคโปร์คุณเจียนชวนหลี่นะครับซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมที่จะมาอัปเดตข้อมูลกับเราในเรื่องของการท่องเที่ยวสิงคโปร์ว่าตอนนี้เขามีแผนแล้วก็มีมาตรการอะไรต่างๆที่จะรองรับนักท่องเที่ยวบ้างตอนนี้ท่านพร้อมแล้วครับGood Morning อาเซียนช่วงเจาะลึกอาเซียน Good morning, Mr. Lee. Hi, good morning. Okay, how are you? I'm great, thank you. Thank you so much so much for giving time to our program. Yes, no problem. Very happy to be here. Thank you. Thank you. Okay, so Singapore was officially open to welcome visitors since April 26. So how has Singapore's tourism been so far? Yeah. So in the first 6 months of 2022, between January and June, in the first half of the year, Singapore overall we have about 1.5 million visitor arrivals. So actually that was 12 times more than the same period in 2021. So actually the performance has been very strong. So specifically for Thailand, the number of visitors coming in was 58,260, and this makes Thailand Singapore's 8th largest market in 2022, 8th largest source market. So we've seen a huge increase since April, largely due to the very strong demand for travel, because after Singapore reopened our borders and eased our restrictions, we saw that a lot of visitors are very interested in returning to Singapore for tourism. So that makes us very happy. Yes, and in terms of spending from tourists, we anticipate about 1.3 billion Singapore dollars in the first quarter of the year for tourism revenues, and we overall in the whole year we are expecting about between 4 to 6 million tourists in 2022. This will still be a small fraction compared to what we saw, what Singapore received pre-COVID, because in 2019 Singapore received around 19.1 million visitors from all over the world. So even though this year we have more, it will not be as much as pre-COVID. And just for some context, among the 19.1 million visitors, about 528,000 were from Thailand. Okay. But at the same time, vice versa, Thailand also have a chance to welcome Singaporean visitors as well. So thank you for that, because that makes us happy as well. That's great to hear. Yeah. I think Singaporeans really do love to go to Thailand, especially Bangkok and Phuket for our holidays. Yes, correct. I know that the Singaporeans also like our durian too. Oh yes. It's a very perennial favorite among Singaporeans. Yeah. So, what, Mr. Lee, what do you see as the future of Singaporean tourism industry? I would like to ask you 3 questions at this time. What is the future of tourism industry, and who is the exactly target audience that you are looking for, and how can you make it success among the target audience? Okay, so for Singapore's future, I think Singapore has a very strong events calendar. Actually, in Singapore, I think there are a lot of events going on all year round, and also during the pandemic, we have refreshed our offerings, our tourism offerings, and we have built new offerings. So Singapore actually has a bright future, and we continue to be a very attractive leisure and business destination. But as we prepare for travel to return in a world where COVID-19 still exists, so we do expect that travelers will change their priorities, and we have some new strategies. So some of the things that we are exploring moving forward is like wellness travel, because the pandemic has caused people to pay more attention to their health. Right. So Singapore is trying to position itself to become a destination where travelers can get their holistic well-being, and they can have some experiences to feel better when they are here.
And another aspect that we're looking at is sustainability, because that is now a concern for some travelers. And as a responsible destination, we are trying to incorporate this sustainability vision into some of our tourism offerings to achieve our vision of becoming a city in nature. So in terms of the future of Singapore's tourism industry, I think we have plenty to offer. Whether you are a first-time visitor, a business person, an explorer, a foodie, someone who loves shopping. We have many things. We cater to families, we cater to honeymoon couples, as well as solo travelers. So I think Singapore is really that destination that has a fresh kind of offering for every traveler. So our campaign is called Singapore Reimagined, and it is to invite tourists and visitors to reimagine and re-experience their new travel in Singapore after so long, right? Where many visitors were not able to travel due to COVID, and now they are able to start traveling again this year. So we invite visitors to come in and reimagine their travel in Singapore. Okay. Well, Mr. Lee, actually, I personally amazed, every time when Singapore come up with slogan or campaign for tourism, because, I thought that Singapore is saturated. I mean, Singapore is pretty small, barely speaking, but you always have innovation, you always have a very interesting campaigns to promote your tourism industry, which is very interesting. So I really keep my eyes on Singapore for the next campaign, to attract and reimagine Singapore tourism. Okay, lastly, if you had to define Singapore to a traveler, what would it be? Sure. So I think for STB, we are reimagining Singapore as a very sustainable urban destination, with very fresh and innovative, environmentally friendly experiences. So we are a city where post-pandemic travelers can come and rest and recharge, and with a complete peace of mind, as it's very safe and clean. And then as we continue to become a city in nature, our visitors can look forward to environmentally friendly options when they plan their stay in Singapore. Singapore is really a place that's ready and waiting for curious visitors who want to come and experience travel after the pandemic. We have many out of the ordinary experiences. We have a very strong events calendar. For example, we have the Formula One Singapore Airlines Singapore Grand Prix this year. We also have new attractions such as the Museum of Ice Cream, Sky Peak Sentosa, and we will also have the Avatar the Experience at Gardens by the Bay later this year. So we really welcome everyone to come in and try all the new experiences. Singapore is totally open to fully vaccinated visitors from Thailand. So please do come down when you're free. Do make use of the long weekend, the public holidays to experience your travel restarting in Singapore. Okay. Well, I would like to ask you that, because you have all kinds of tourist attractions, but what about for the young people, those who are the younger, who like the nightlife? Is there any nightlife that are interesting for the visitors in Singapore? Oh yes, of course. So Singapore is home to many of the Asia's best 50 bars. Our nightlife scene has fully restarted. So the clubs and the pubs are open. In fact, they are open until quite late. So we have many interesting areas and precincts such as Clarke Quay. That is downtown area, Tanjong Pagar area, where many of the our tourists tend to visit, and we have a lot of very innovative cocktail bars, mixologists. So actually, Singapore is very happening in that aspect. And another thing to add is that Singapore is home to many of the concerts which are returning to the region. I believe Bangkok myself as well, but Singapore really is a hub for many of the Taiwanese acts, the Korean acts, and as well as the international acts such as Maroon 5, Billie Eilish, and they will all be making a stop in Singapore later in the year. Yes. So I think many things and events for young people to attend. Okay. Thank you so much for joining us, and I'm sure that our listeners are looking forward to visit Singapore soon. Yes, I'll be one of them. Great, thank you so much. Okay, thank you so much. Have a nice day. Thank you. Bye. Bye. ครับก็มาดูเรื่องการท่องเที่ยวสิงคโปร์กันนะครับก็พูดถึงในเชิงตัวเลขกันก่อนละกันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย
ตัวเลขสถิติเป็นยังไงกันบ้างในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเยือนสิงคโปร์นะฮะหลังจากที่เปิดประเทศไปตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ 1.5 ล้านคนเป็นคนไทยนะฮะ 8,200 คนนะซึ่งตรงนี้ทางคุณลีบอกว่าโอ้แฮปปี้มากมีความสุขมากเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มกลับมาแล้วแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวเลขเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับในปี 2019 ทั้งปีเนี่ยนะครับตัวเลขจากทั่วโลกเลยที่เดินทางไปสิงคโปร์เนี่ยถึง 19 ล้านคนนะถือว่าเยอะมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับคาดว่าปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4-6 ล้านคนนะฮะแล้วก็รายได้จากการท่องเที่ยวนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะฮะอันนี้ก็ยังถือว่าน้อยอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2019 แต่ว่าก็เริ่มกลับมาแล้วซึ่งตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าเห็นเขาลางที่ดีแล้วก็อย่างที่บอกนะแฮปปี้มากมีความสุขมากนะฮะครับผมทีนี้เราไปถามเขานะว่าแล้วอนาคตของการท่องเที่ยวของสิงคโปร์เนี่ยเขามองว่าเป็นยังไงเขาบอกมันสดใสแน่นอนเพราะว่าสิงคโปร์อันที่หนึ่งเนี่ยคือเขามีอีเวนต์หรือมีเขาเรียกว่าเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับอย่างเช่นในแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการแข่งฟอร์มูล่าวันอย่างเงี้ยนะฮะมีเรื่องของแล้วก็สิงคโปร์นี่ก็เป็นเรียกเป็นฮับสำหรับเป็นเรียกว่าเป็นฮับของเรื่องของการเอนเตอร์เทนเมนต์เลยโดยที่จะมีพวกดาราศิลปินนักร้องอย่าง Maroon 5 ก็มีกำหนดในการที่จะมาแสดงคอนเสิร์ต Billie Eilish ก็จะไปนะฮะใช่แล้วใครที่เป็นแฟน K-POP เนี่ยก็แน่นอนครับทั้ง K-POP จากเกาหลีจากไต้หวันนะครับแล้วก็จากญี่ปุ่นก็มีมาที่นี่ตลอดทั้งปีนะครับเราก็ไปถามเขาว่าแล้วใครบ้างที่เป็น target audience หรือว่าคนที่เขาอยากจะได้ให้ไปเที่ยวที่สิงคโปร์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าทุกเพศทุกวัยมาได้ทั้งครอบครัวเพราะว่ามีกิจกรรมหลายแบบนะครับอย่างเช่นคนที่ชอบเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาเมื่อก่อนนี้เขาใช้คำว่าเป็น Garden City นะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นคำว่า City in Nature ก็คือเมืองที่อยู่กับธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็มีต้นไม้มีสวนพฤกษชาตินะครับมีเซนโตซามีเกาะที่แบบสามารถที่จะไป explore ได้มีเครื่องเล่นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ยังจะมีเรื่องของพิพิธภัณฑ์ไอศกรีมด้วยซึ่งกำลังอยากไปมากอันนี้ถือว่าใครแล้วมันเหมาะกับสิงคโปร์เพราะว่าเป็นประเทศในเขตร้อนก็อยู่ตรงเขตเส้นศูนย์สูตรพอดีนะฮะก็จะมีพิพิธภัณฑ์ไอศกรีมที่เปิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็บอกว่ามีสำหรับคนที่เป็นเขาเรียก curious นะครับ curious to visitor ก็คือพวกที่อยากจะไปชมธรรมชาติอยากจะไปฝึกการปีนป่ายหน้าผาอะไรเนี่ยเขาก็มีให้หมดเลยนะครับส่วนคนที่จะสนใจเรื่องของประวัติหรือว่าประวัติศาสตร์เรื่องของวัฒนธรรมก็มีเช่นกันนะครับก็มีทาร์เก็ตให้กับทุกผู้ทุกนามทีนี้ถามว่าแล้วคนที่เป็นอย่างพวกหนุ่มๆสาวๆเนี่ยโอเคเขาไปเที่ยวธรรมชาติและตอนคืนเย็นๆเลยนะเขาอาจจะสนใจในเรื่องของ night life หรือว่าชีวิตกลางคืนไปเที่ยวผับบาร์อะไรทั้งหลายคุณลีเธอก็บอกว่าเปิดหมดแล้วนะครับในบริเวณดาวน์ทาวน์ในเรื่องของค็อกเทลบาร์อะไรต่างๆนี่เปิดกันหมดเลยแล้วก็อย่าลืมว่าสิงคโปร์ก็เป็นต้นตำรับสิงคโปร์สลิงนะฮะเครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อลือชากันไปทั้งโลกนะครับแล้วทีนี้เราก็เลยถามคำถามสุดท้ายไปนะครับที่สำหรับในส่วนที่สองที่ผมถามแกไปเนี่ยว่าแล้วจะทำยังไงที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเขาบอกว่ามีโปรแกรมการท่องเที่ยวหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เราไปวิสิตสิงคโปร์กันได้เลยครับครับก็แคมเปญตอนนี้ของสิงคโปร์นะครับก็คือ Reimagined นะฮะก็คือมองใหม่คิดใหม่ Imagine ใหม่เนี่ยนะครับตอนนี้ภาพของสิงคโปร์ที่อยากจะให้เป็นก็คือ Sustainable Urban Destination ก็คือว่าเป็นเมืองนะครับที่มีความยั่งยืนนะฮะก็อยากจะผลักดันนะครับทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เน้นเรื่องของ well-being นะเรื่องของสุขภาพนะการที่ต้องรักษาความสะอาดต่างๆอันนี้ก็ขึ้นชื่อเราของสิงคโปร์แล้วก็มีเรื่องของ sustainable หรือว่าความยั่งยืนด้วยนะที่มาที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นความยั่งยืนต่างๆมาตรการต่างๆนี่ล่าสุดผมเพิ่งเห็นนะเขามีเบียร์ที่ทำจากน้ำที่รีไซเคิลมาจากน้ำที่ใช้แล้วด้วยนะอันนี้ก็เผื่อใครสนใจนะก็อาจจะลองไปดูก็ได้นะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับคุณลีเขาก็ขอเชิญชวนคนไทยนะครับให้เดินทางไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยนะฉีดวัคซีนครบก็เดินทางไปได้เลยครับใช่ครับไม่มีเรื่องอื่นๆเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาสร้างความมั่นใจในเรื่องของสาธารณสุขว่าไปที่ประเทศเขาเนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับนะครับใครที่สนใจไปสิงคโปร์นะครับก็เขายินดีต้อนรับนะฮะแล้วในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ก็มาเที่ยวไทยเยอะเช่นเดียวกันนะก็ติดอันดับต้นๆของ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไทยในช่วงนี้เลยเดี๋ยว